Shawng nnan, sara a shaga mying hte magam lip hpe naw shachyen ya rit. Nye na shaga mying gaw, Hpawp Sara Gaw Ngaw Tau Hkawng nga re, ya KBC lam magam dap kaw e, la hpawn hku na i, gumhpai taw nga ai, ngu na i, shachyen ya mayu hku re. KBC la ningbaw ningla sharin hpawng hpe, masa mayak a lapran galaw byin ra ai ginlam ni hte yaw shada ai lam ni hpe naw tsun dan ya rit. Ya anhte ni KBC lam magam dap kaw na gaw, anhte ni shaning shagu, anhte ni la ningbaw ningla sharin hpawng ngu hpe e, anhte galaw taw nga ai. Moi gaw, ya anhte ni la shawa sharin hpawng ngu hpe galaw ai. Dai gaw, ya anhte ginwang de e sharin hpawng ni hpe gaw, dai hku rai na jahkrat dat rai jang gaw, ya anhte KBC lam magam dap kaw na gaw, ndai la ningbaw ningla ni hpe sha, shaning shagu saw shaga rai tina, ndai sharin hpawng hpe galaw re. Ndai sharin hpawng hpe gaw, anhte ni lam magam dap kaw e, dai hku rai na bawng ban rai tina, EC kasa lai rai tina i, dai ni anhte ni ndai sharin hpawng hpe galaw taw nga re ngu i, anhte ni yak ai lam gaw law law nga hku re, anhte lam magam dap kaw ma yak ai lam ni law law nga ai. Dai hte maren sha ya dai ni mung, ndai masa amyu myu i mung masa n ngwi n pyaw ai a marang e yak ai lam ni amyu myu nga ai kata kaw e, ya dai ni gaw ru seng maw ginwang seng ai buga hta e, ndai zawn re anhte ni ya galaw taw nga lam re ngu i. Dai rai majaw gaw, ya ndai mung masa yak timung, dai ni anhte ni gaw kawa la ni, ningbaw ningla, ndai sharin hpawng hpe gaw anhte ni shaning shagu i matut e na, anhte ni galaw sa wa na lam nga ai ngu. Hpa majaw ta nga jang gaw, dai ni anhte ni KBC kawa la ni, anhte a masing nga hku re i, dai ni 2023 kaw na, 2032 ning du hkra, anhte 10 ning masing ngu galaw da ai, ndai masing hte hkrak rai tina, dai ni anhte ni ndai sharin hpawng hpe ma, dai kata kaw e, dai hku rai na, ndai masing kata kaw e woi galaw taw nga re, ngu na htai mayu hku re. Chyeju kaba sai, sara. Chyeju kaba sai. Shawng nnan, sara a shaga mying hte magam lip hpe naw shachyen ya rit. Chyeju kaba sai. Sara na shaga mying gaw Sara Jang Ma Brang San nga re. Anhte seng ai buga, nawku hpung a amu madu lit hpe ndai mu gun ladaw tam hta e gun hpai nga ga re. Ndai 11 lang na, KBC la ningbaw ningla sharin hpawng hte seng nna, gara hku hkyen lajang da a lam hte, galoi ten kaw na, shajin hpang sa wa sai lam ni hpe naw tsun dan ya rit. Uru Seng Maw ginwang la magam dap hte e, KBC la magam dap kaw na me e, anhte seng ai buga hkalup hpung hpe e, ndai 11 lang na, kawa la ningbaw ningla sharin hpawng hte tadin ginsup ai lamang hpe e, madu tai hkalum lu na matu, anhte hpe shatsam wa sai hku re. Anhte buga hta e lai wa sai, July shata praw 3 hta e ra ahkyak, EC hpawng ni hpe hpawng la rai nna, ndai magam bungli hpe e, anhte shabyin shatai hpawng hpawng rai nna me e, hpang wa sai hku re. Shaloi hta e, ndai ten hta e, anhte hta e, yak hkak ai lam ni mung nga ga ai. Hpa majaw nga yang, dai ni na mabyin masa hta hkan nna me e, anhte hta e, myit pu myit tsang ai lam mung nga ga ai re. Rai timung, anhte madu tai nna hkalum la ai buga madu ni hku nna me e, hpung masha ni hte e akyu hpyi rai nna me e, anhte ndai mahkyen ni hpe e hkyen wa sai hku re. Shaloi ndai nhtoi hku nna gaw, October 24 kaw na manam tsup hte e 28 lapran hta e, ndai KBC a sharin hpawng hpe e hkap la na matu anhte shajin wa sai. Rai yang gaw, manam ni hpe e, manam yup sara hku nna me e, ya dai ni anhte buga kaw e CBEC ngu ai sharin ginra ndai hta e, jawng ningnan hta e anhte du sa ai KBC shang wang kata na, anhte magam gun ni bai na me e, kawa la ningbaw ningla ni hpe e, ndai shara hta e hkap hkalum la na matu, anhte shara ni hpe e hkyen lajang da saga ai re. Bai na me e, anhte hkalum ai shara ni hku nna me e, main mandat ni galaw ai, bai na komiti ni hpe hpaw ga ai, komiti, main komiti marai 15 hpaw rai nna, sub komiti hpaw rai nna me e, anhte ndai magam bungli hpe e hkyen wa hku re. Shaloi hta e, anhte nawku jawng kata hta mung, nsen htawn jak ni hpe e, anhte jak ningnan ni hte i, anhte sharin hpawng laman ni hta e atsawm sha rai nna, hkrak ai hku nna me e, atsawm sha nsen ni hpe e hkrak hkra mung, galaw sa wa lam nga hku re. Ya na zawn, san hta ya lam hta shang lawm ya majaw, sara hpe chyeju kaba sai. Ngai hku na mung grai chyeju kaba sai hku re. Shawng nnan sara shaga mying hte magam lit hpe naw shachyen ya rit. Nye a shaga mying gaw, anhte Sabaw kasha re, Sabaw Tu Hkawng, Kareng Tingmai kasha re, daw ang ai hku shachyen shaga la marit. Nta madu tai let hkap la galaw sa wa ai ndai sharin hpawng a ntsa, du sa ai kawa la ningbaw ningla ni hpe, Uru Seng Maw Ginwang lam magam dap komiti ni kaw nna hpa baw htet shana mayu ai kun? Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw la magam dap kaw na, 11 lang na, KBC kawa la ningbaw ningla sharin hpawng kaba hpe, anhte Uru Seng Maw Ginwang hpe shatsam ya majaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw hta lam woi nga ai nu wa, kanu kawa hpu shawng hpu ba ni yawng hpe chyeju dum ai. Anhte ten gaw anhte grai yak hkak kyin dut ai, hkrit tsang ra ai majan aten mung re, ning re aten hta anhte Uru Seng Maw Ginwang ni, shingdu de nga ai nu wa hpung masha ni galoi mung akyu hpyi karum matut na mung, anhte lit la madu tai ya na, seng ai buga hkalup hpung kanu kawa ni hpe shatsam ai shaloi, kabu gara sharawng awng let, daw jau na nga nna, dai ni seng ai buga nu wa hpung masha ni ningbaw amu madu hte yawng sharawng awng let, ramma shayi shadang sha ni shang lawm let, dai ni ndai sasana amu bungli kaba hpe daw jau lu ai lam rai nga ai. Ndai daw jau ai lam hta anhte yak hkak ai lam ni law law re, mung masa sut masa yak ai, rai tim, anhte a ndai ningbaw ningla sharin hpawng kaba hpe Uru Seng Maw Ginwang kata na nu wa buga hpung masha ni alu ja gumhpraw law law jaw bang ya ai, n-gun jaw ai, akyu hpyi karum ya a majaw, dai ni ndai sharin hpawng kaba, bawngban hpawng kaba hpe galaw la lu ai lam re. Ning re lam hta anhte lungseng n-gang hpe anhte Seng Maw buga hkalup hpung, anhte Uru Seng Maw Ginwang sut magam dap lit hkam hpaw awn rai nga ai, hpungtau Ye Hkawng kaw na alu jaw ya hpe hkam la lu ai majaw mung, hpungtau dinghku dum nta masha ni hpe chyeju dum ai, matut na, shi hkam bau hpe jaw ya nga ai, ginwang kata na, lauban launa ni, sut-du ni yawng hpe mung, nachying wa chyeju dum ai. Buga ginwang shagu na du sa ai kawa la ni hpe mung, anhte chyeju dum ai, ndai ten gaw yak hkak kyin dut ai lam majan law law re lapran hta, anhte Uru Seng Maw Ginwang de du zup nna rau sha hkrum zup lu na, mabyin Karai Kasang di ya majaw, yawng hpe chyeju dum ai, yawng ngwipyaw hkam ja, kabu gara let du na ra ai, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw la magam dap woi awn na, 12 lang na, la ningbaw ningla sharin hpawng hta yawng bai hkrum zup ga, ngu nna yawng hpe chyeju dum ga tsun dat nngai law. Chyeju kaba sai, sara. Chyeju kaba sai. Tadin shingjawng ai lamang hta, Uru Seng Maw, Wai Maw, Myitkyina ginwang masum hte, KBC la komiti, group mali, shingjawng sai hku re. Final de, Uru Seng Maw ginwang hte, Myitkyina ginwang ni, du lung shingjawng ai hta, Myitkyina ginwang kawa la ni, ninggang hpe lu mat sai hku re. 2023 ning, Uru Seng Maw ginwang Seng Ai Buga hta galaw byin ai, 11 lang na KBC la ningbaw ningla sharin hpawng hpe angwi apyaw hte galaw la lu sai, ngai gaw Seng Ai Buga na Htingnu Sut Chying Nu rai ga ai, yawng hpe grai chyeju kaba sai law.